Цхьалха а висий хьайн Делаца а, хьайн сица а, хьасталой деха хьайн Деле, доӀа де шайн вежаршна. Царна гӀо дан шайн цхьа а таро, аьтто, я даьхний, я цхьа а ницкъ боцуш бисина болу. Хьаьж дечаьрга вай болу сатийсам чӀогӀа бу, цара АллахӀе доӀанаш даре, вай умматана тӀееана йолу гӀело а, сийсазалла а, вовше декъадаларш, тӀетийсабелла мостагӀий юхатохар а доьхуш, цара доӀанаш даре. Исламан умматан сатийсам чӀогӀа бу, Ӏарафатехь лаьтташ болу хьаьжоша бусулба нахана доӀанаш даре. Бусулба нахана шайца там болуш йолу сийлалла царна юхаерзае аьлла. Цаьрга вовше тӀемаш ма дайта аьлла. Вовше хьагӀ, гамо, мостагӀалла а ма леладайта аьлла. Вовше цабезам а ма хилийта аьлла. Уьш хилийта аьлла, сийлахь волчу АллахӀа шайна Къуръан чохь хӀоттийна долу сифат шайна тӀехь схьагучудоккхуш. Умматех уггаре дика уммат ду шуна, адамаллин диканна гучудаьлла долу. Диканиг де олуш, вониг ма де олуш, АллахӀах теша а тешаш.